health, a good life, and a good friend. Selo ako sa mga nabuti mo sa laog. Nga, padayon mo yung kamayo, kabutan. Nara ko sa birthday mo always. I love you. Happy birthday. Happy birthday! Coming from Pretty Bunso nga anak ni Rinante o ni Marjeline. So, happy birthday to you, my sisterette, my oldest sister. Na anak pod nilang duha, kailang pagsunta. So, ano ko, even if we're miles apart and we don't get to celebrate together, please know that you are always in my heart. Turning 25 is a special milestone. It shows how far you've come and how strong you've been despite everything we've been through as siblings. Minsan pang sa nagkalayo ta tungod sa situation sa atong parents, you've always been my guide and inspiration. You carry the role of an oldest sister with so much love and strength, and I truly admire you for that. I may not be there physically, but I'm always cheering for you, praying for your happiness, success, good health. I hope this year brings you closer to your dreams and gives you the love and peace you deserve. I miss you so much, te. Murag paminaw na ako bang murag layo ko katamong sa mga birthday. So, ano ni? Pun bawi ra ko. Soon muli naman ka sa sindangan and I hope so kay dapat lang muli ka kanan ako tungod sa eskwela. Then magbanding na ta ninyo and bawi ta sa time nga wala ta ninyo nagkuyog tulo. Tulo. Then puhon maka-celebrate ta ninyo balik kakauban ta ninyo ug walay kulang sa tuwa. Si mamang di ay puhon ug si papang. For now, enjoy your special day because you deserve all the love in the world. Continue to be kind, humble, and pagsunod ni God. And I thank you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bye. To my dearest sister, my very best ate in the world, happy 25th birthday, Te. Watching you grow into the incredible woman you are today fills me with so much pride. May this year brings you all the happiness and fulfillment you deserve. Kuante, wish na ko anta nga dili ka magbago. Stay what you are, stay pretty, stay humble. Amping ka always sa imong work and love ka namo. Unta te magpabilin ka nga mapinanggaon nga igsuon, buutan nga apo, anak ug maayo nga amiga. So mo na to te again te, happy birthday. Love you. Hello, tayo ko pasensya na. Happy birthday. Salamat sa Diyos na may naka-idea mo. Pagkat hindi mo tulog. Salamat na. Enjoy. God bless. Ay nak, Regine, happy birthday. Mahinaot ako nak nga atagan pagka og lugway nga ta sa kinabuhi sa atong Ginoo. Ug akong iampo nimo nak nga ayaw pagpasagad diha sa imong panglawas. Kay mo na importante nato. Pasensya ka nga wala may regalo ihatag nimo kinatunong jud nga karong panahon na ako'y mga kakulian. So bawi lang ko sa sunod, ako lang iampo si mga taong malipayon ka sa mong birthday. O ayaw jud kanunay kalimot sa pag-ampo di sa Ginoo. Nak, happy birthday o enjoy si mong birthday. O I love you. Lang, happy birthday. Inaot ang daghan pang mga katuigan nga mabot sa imong kinabuhi. Ang blessing sa Ginoo alang nimo.
lang, happy birthday. Hinaot nga daghan pang birthday maabot sa imong kinabuhi o ginaot nga magparayon ang imong kabuutan. I miss you lang. God bless you.